Marhiti-hiti guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di purbadia na to mapalangit dohot tanoon, di pasaur madamina to dita. Amen, rap mahita madok ditang yang tay, ali Yesus Tuhan nami, bereng hamina dison, pinarmahan mido hami saluhut na dison, saya siroham di hami, saya pangulu hamion. Amen, maredehita. Tau pertanawatuan diari hagugutan. Jala ditedero akka nama haposat tu ibana martangyang mahita. Ali Tuhan Jehovah di bata pargugu na suatudusan. Amanami na di banwagijang. Mauliate marohanami tuho. Ala dilehoko anak muna sasadei peluahon hami sien gonggoman ni sibulis. Kupangiru hami matuho. Sairamoti mahami di bagasan hatam, asamar gugu hami juppa masa hasusaan. Sai perbediai marohanami marhiti-hiti todim. Jala pamasuk mahami tuhanguluan sogut asa disi kujion nami ho rodi saliling nililingna. Amen, didongani Tuhan di batama hitaon salhuna. Amen, haleluya taidehon. Hamua kadongan sa porsiaon. Songonomma hatani libatatu hita nagabisika nipatik timingguta sedarion. Imana tarsurat di 5 Musa 20 ayat 1 songonomma hatani libata. Molotung tinggil situtu roham tumangingon suarani Jehovah di batam mangaringgas roham mangulahon patikna. Akkana hutonahon itu ho sedarion.
Jadi pamakito ni Jehovah de batam maho tumibul sian nasa bangso di tanohon. Ido sahatna rak mahita mangido gugu siat tuhat talau mangulahosa. Ali Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulahon na obat tuhatami. Amin maredehita. Tatopoti madusatta na gudangi tu adu panni debata. Ali manami jala debata nami na di Banua Gijang. Para sirohana sumurung midahami hupar hatutu jala hupar topot tami do dusa duhut pangalasan nami na gudangi di jolom. Guk hagalio dohami jala mian di bagasad dosa. Juk dohami marodolan tu gogo ni pikiran. Tu waso ni portibion nang tu gugu ni dongan jolma. Jalarang pos rohanami marhapor siaw tuho. Gabi binya dohami di bagasan haholumun. Jalarang nal tarida nama kagalihon. Lamakas masih holongan nunga gumurak kami memikiri na di diri nami sadiri. Jo dohami mabiar jalalebe yakka ulau di tongani huria. Masyarakat nang keluarga naroro hami tu zulom manopoti dosa nami na gudangi deda alani pabenan nami na dinggen ubed na tolhas hami tu tahun na baruon jojo dohutulak kami pajogomu jala tuminggil hami tu suara ni na di portibion ramun jala sahajahato do maringan di tongani ngolu nami jala warsaki hami do ho di ngolu nami si ganupari. Tung ala ni gurang ni basam dohot asini rohamdo. Patari parhok kami tu tahun nebaruon. Tamado nian honau humuhami. Siala ni balga ni pangalasion nami. Saya si roham ali di bata. Saya jakom mahami. Jalasi sama dosa nami. Dina rohamion manopoti dosa nami.
Allah ni anak haholongan nirham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sisani dosata. Songonodo hatani Jehovah. Unako mebiar ayau do siludu hokko. Ngapola hujau guarmu. Au napuna ho. Hasangapo madi dibata na digijang. Amin. Maredehita. Patu zuro ni jamita gu 5 sahat pro di 10 sia tajahama marsoring-soring sonomba hatani debata nang diari 14 bulan Adar marpungu-pungu do halak Yahudi akan disusan jala dibunuhi di Susan 700 halak alai dang deis tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Imana masa di hari 10 tolu bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulan ini. Gabe dibahen nasida mai hari panggalangan dohot lasniroha. Dia 10 siarak mahita dibaheni anggo halak Yahudi akan maringan dia kahuta pagaran ari 14 bulan Adar dibahen nasida ari lasniroha panggalango dohot ari raya laos masih piringan nasida diganup tu ale-alena olah nido sahana martang yang mahita martua mana begi hatani debata natumangi hossa huhut lau mangulah hossa. Amin. Maredehita.
tahatidakum mahaporsotta marupo debata rap mahita makata hosa. Au porsea di debata zahuba ido ama pergugu na suatu dosan na tumopalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata zahuba na sasadai. Imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabia setot di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhatan na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate terpajal do ibana di hau pindor silang. Na tua-tua notoru dung ditanom. Na mulak mangulu di ari patuluhon. Nama naik tu surgo la hudul tu siamu ni debata zahuba. Ama naik pargugu na suatu dosani. Di sima ibana pe mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tod di porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan halak Kristen akka na badia. Dohot di hasani dosa. Dohot di hatai na mandok. Mulak mangulu do sogo daging ni halak na umate. Dohot di hanguluan na sura suda. Amin. Marede hita. Naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang di bagasan minggu sadarion neng tolhas hata natar surat di buku nabadiai imana tar surat di Hebir bidu 2 ayat sada rodiopat naga bicamita di minggu tahun asata jaha margati sorin lausta paihut-ihut hatana songonom madidok di baheni naing mamuba gomosta maniop hatanaung tabigi unang tung di baorhok kita. Tagamo ma adong dapok haporusata, molota tuison haluaw na say gudangi, pola do Tuhani makata hossa di mulanay, jalamomos di pasahat akan au bigi sa tuhita. Ido sahat na tay dehon hanguluad do hatam.
Sadau jahat di pasahat di bagasa minggu tahun, didok haluaun nasiat de bata. Haluaun nasongod dia do nasiat de bata. Haluaun na pinasahat na asa malua hita siat dosa. Haluaun ni asa dapotan hanguluan saliling nililing na hita. Maka hanguluhon hapor seao di Tuhan Yesus laos ima haluaon nama korhon tuhanguluan saliling nililing na. Damang dainang gudang do halak marpikir ia ganup nasa kanadong di bana binahen ni guguna. Binahen ni ulaon na, binahen na di haringgas sonibana, binahen ni ganup nasa hamaloon na, pangka na, hapistaran na. Alay hiado disadari jolmai, dangala niau, ala soau be, alay de batama, jala ala ni de bata. Makana gabiadong do halak, molo so diboto do siya dia halua oni, kudui, yau do meniuk tiang ngai, alan yau doi sudi asa menjadi tubuh gijang iroha, tubuh saluhut naganup nasahadu saun, gabe di bahen ibana madirina, gabe di bata, dingoluna sadiri. Sada sahid ni hapor siau doi damang dainang, jala perlu doi ditinggal hon. Carana boha, imana pinasahat di bagasa turpukon, didok arek parjoloi di baheni naeng mamuba gomosta. Artina bolo taulah hopea kaulau nasing, adong sitio pota sitio pan nasing. Alai komu badogo mosta, maniup hata naung tabegi. Hata ni de bata, hata haluaun. Didok muse, unang tung di baorhon hita. Rope galubang, dang lau mahua kapalon. Dang boy diau pun manang di baorhon kapali. Ala tugu ibana. Suku-sukun na dihitan waeng. Naong dirita do nagabe hatuguon di parnguluonon, alus na daw. Dongat tajol mado, nagabe nau tugu siyan nau tugu di portibion, alus na daw. Parpangka do, nadong di bangsoon, nau tugu daong. Ahado si piopon asa unang di bahor hok kita. Tuhanima naso olomuba, Tuhanima na manotong, Tuhanima na tugu. Molo batu karang boy duro pe oti-otiki gabilam habis manang di hona erosi ate. Budang do batu karang na gabisi gari lautan. Alai di upamahon si songoni. Asa sedia dapat tahatan di bata. Sian naung pinasahat ni debatai sendiri. Laos didok domuse sedia ayat 2 didok ai gari hata nahina tahon niak kasuru-suruani gari hotdo jalanasa pangalau sion doho hatu ison mangalak pamaloson nahobar. Berarti ganup nasa na pinasahat niaka nasi nuru ni debata parbarita ni debatape. Sani tangi honoton termasuk dia kajamita. Alana gudang do halak mabege jamita, alai dang ditangihon. Adong do nama nangihon, alai dang diulahon. Adong do nama ngulahon, alai belum tentu dihangoluhon. Itu kan?
Budang do halak iulah do nadinggani ale dang ngigo ngoluna. Holan kamuflase. Kamuflase lapatan na bagabe songo bidoran. Moloison beleu may bena. Moloison na rata-rata may bena. Molo atar marmera di san. Marmera may bena. Dang adong pendirian, dang adong katuguan bolo si songon. Damang dainang ditikiro zending sian Eropa. Bongo dong parbarita nauli na margoar otomarts. Tanah margoar Tuan Markus. Nama kubesi bana gabi gudang doakan na porsea, alai gudang go penaso porsea di Tuhan Yesus. Dia kana porsea rodo tu bagas joro na lahomar minggu. Ganu pare minggu. Songon natar surat di patiki. Alai disadatiki mardalam ma Tuan Markus. Mardapot to bagas joro di hari minggu neng marminggu. Alai jabu jupani ibana ma dipakulingi Tuan Markus inatai bahinang betahamu memuji Tuhan, betahamu manangihon hatani Tuhan. Ro inatai mangalusi. Ay suarong dapat tu manangahas yak gereja. Ay lam gabi habis do, iko pasahatok ku piliakku. Ikon habis tikiku muse, gabi lula kaulauku ninna. Dungi nang ditoruson Tuan Markus mapardalanan na tu gereja. Inang sotung magopo ninatai isido imana majomureme ai dijaki masudi. Mersuar sair masudi marbutak-butak markabo-kabo. Roy datai madok. Agupung marisuang doha penadhu ula. Gabi marisuang akaguguki. Ninna inatai. Alay dong piga-piga leleng, dirimangi natai mamuse, dipadumu matuhatani, Tuan Markus, ujungna gabi ina naringgas mainatai, manangihon hatani di bata ro tubagas joro. Damang dainang, sadago barat doi di hitan waeng, dia do jalatu dia songo dia do hita makkahanguluhon hatani Tuhan. Jala ganup nasana pinasahat niga akahatani Tuhan natar surat di Bibeli songon na pinasahat ni akaparjami tapi. Tung ganup hita tangi madisi. Jala taulahon, jala tahanguluhon. Tani Tuhani dusun na mangulu mahita dusun na mardalam mahita nuaing na mangulu hita manopo tu hasusuda ni ganup nasa parangulu taon hape nung nga di para di ganup nasa hangulu saliling-liling na Tuhan sudah siapkan keselamatan, tetapi ketika keselamatan itu tidak kita pegang dengan teguh, sama artinya kita meninggalkan atau menanggalkan keselamatan itu dari diri kita. Dan hidup kita menuju kematian yang kekal. Ang dainang, di ayat 3 di dok tagamo madong dapo hapurusata moloto toison haluau nasay gudangi.
Sedia madapot ta bolo tatuis sedo haluau ni ate. Dang dapot ta. Alai ikor do arga tabahen. Arga tabahen ganupna sahatani debata dia kaparngoluta. Maka nadidok molodung sahe majahai pistilah hadidok mertua ma nama nangihon. Adong do nama nabai nama nangihon dohok nama ngulahon. Manang nama nangihon nama meok mangulahon hatani Tuhan. Manang hatani debata mertua. Songo dia do goluna mertuai. Berarti di sido dapotan hatuau ni. Di hatani debatahi do dapotan hatuau ni. Nang pe susah, nang pe maol ate. Di zaman perang dunia na pedua hope adong dosada sarito nabui buat tutta borhak maka soldadu tu medan perporangan jala borhak nasida yang marpesawat do pesawat poker na julu siap do Ahmad dari persiap pun Riko dipersiap pun akaparasut si pakionna terjun payung ate. HP ditiki hitung masai borak do parasuton. Jadi nadeba akasul dadui borak nai yo tuah pakionon gabi mau libandum merlujung. Ibelua itinggal hon. Deba dang dibuan. Deba musi dibereng dongan na imana pedang ipake au pedak ku pakeon. Gudang do halak songoni damang dainang ibadah pedang dibayan ibadah dading ganau pay hui hutom mai. Alai suku-sukunna bolo tai huton tatiru na dinggan dapok tamana dinggan. Alai molo tatiru na hurang dinggan berarti dihitape na hurang dinggan do. Makana borhak mamuse akasul dadui namar pesawati tu medan perporangane. Topu mahona tebak kapalon manang pesawat ne. Pasti doi komedebu. Marlujung makasul dadui nalahomani buksen pesawati. Isi nama ngulu. Sada barita doon nama ngulu. Borat nang pemaol alai laos iduna baluahon alai sudia kana somamake parasuti dang dingga bebaritana selesai mahalaki sudiate gabesada parsiajara dihita di sidamang dohok dainang iya pesawati songonima perdalanan di ngulutta. Sipata adong do namaol, sipata adong do ganup nasa akana hurang. Ia parasuti ima debatana baluahon. Jala ia soldadui ima hitajolma. Tapake tapangasahod do debata di bagasan parnguluota. Sia dia do ro de haluau ni tuhita. Sian debatado na mangalehon haluau ni dihita. Atong damang dainang. Songo dia ganup nasa ka parnguluota di bagasa ka maulo sotung gabelu pahita. Molotung nuaeng sahat tunuaeng adong dope pandemi COVID-10 sia. Gudang dopena majaga ganup nasa akka dirina be. Adong na di bagasan parsahiton. Luhut nama nian di bagasan hahipason tua kaari na mangihut. Molo nunga hipas si tanuaeng. Sada si hamulatehon na belgado hape. Ala gudak kalak na marsahit. Masihol rotu bagas joro alay dang tarbahen. Alai
di pasu-pasu Tuhan mahita sudi damang daida. Cihamulate honot tadwe. Jadi ganup nasa di bagasa tikini ngulu tahun tapake mai hobar tulomoni rohani bana. Asa dapotan hatuau kita. Hatuau ni ima haluaun Tuhan nguluan saliling nililingna. Atong Tuhan de batana mamasu-masu hita manginang. Sahat mapasu-pasuna di hita. Laos diajari tot di porbadia di togu-togu hita di nalaho mangulahosa. Sehat hita sudi. Laos di bagasan pangaramotion naka mangula akaulau tahita. Tau hasangapod di ibana mai jala pasu-pasu nang dihita huriana. Amin. Pasu-pasu hatami. Mauliate si tutu rohanami diho aliamang pardengga basa. Binahen ni balgani holong mudo hotasi ni rohami tutu. Dilehokodo hatuguon dihanguluon na pinasahat mudihami. Asatung mangulu hami rodi saliling nililingna. Ima dihanguluan na pinaradem. Tutiki aka namangihut. Mauliate madiho ali Tuhan. Laos dilehokodo anak muda sesadai gabidalan. Dilau gabi parhitiyam mai asabongo tua dopan. Naung sahat hatami nang Tuhami Tuhan. Hatuaun gogo bisuk haluaun nang hangoluani. Sikop na pinasahat mututu dihami. Atong ali jahuba de bata di bagasan asini rohamma di hangulu hokami ganup nasa gulmit ni ngulu namion. Asatung margugu hami Tuhan mangulahon na hobar tulomoni roham. Gomos peopon nami ganup nasa haluauni. Dada golom ria-ria bihami saluhut. Asabui Tuhan hot haluau nasiakoi di bagasan parnguluan. Ramo tamu parnguluan namion, ganup hami huriam, dihahi pason nang gugu nasiakoi Tuhan. Jala pasu-pasu mudongan nami na di bagasan parsahiton nuaeng, asiroham Tuhan. Ramo tamu, abanami inanami, na di bagasan parsahiton. Asatuko Tuhan na mangalehon hamamalum ni sian parsahiton. Posdorohanami Tuhan. Halongangan na siyako dang marnidatiki. Alay diganup nasatiki buido patu paummu marhite-hite lomoni roham. Aliamang songoni diganup nasa akan apinarsitani rohanami huriam manang dia pei. Tukoma Tuhan marhite-hite lomoni rohami na pasautosa. Pasu-pasu hami asa margugu mangulahon akkaulau na pinaradem di hami bi.
pasu-pasu nangakau laoni Tuhan parhitiammu menggadai pasu-pasum doho asini roham dihami. Saat tuhongulu nami saluhut nahuriam Tuhan, jakom mahami doho tangiang namion, di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Damang dainang mari dehita muse sian bukwede nomor 497 ayat sada. Shalom, horas madihita namang dainang, tabigema wartani jemaata di Samingguon. Dohot namang aramutihita di bagasan holongna. Napapituhon, tik-tik parbogason, napadua halihon, naing majalo pamasu-masuon ma, pardong asaripeo ma anak dohot boru ni Huria ima Siperiun Tambunan anak ni amang situa Tambunan boru panggabean Hakai Bengkulu dohot nanaing orwana Nova Gresela boru panggabean boru ni keluarga FE panggabean nahinan boru situmiang sian GKPI Rogate Resort Pekanbaru kota di hari Sabtu tanggal 10 2021 di Huria Hakai Manang di Garejat Taon. Napawaluhon barita habot ni Roha nung ngamarujung ngolu na tua-tua manang simatua doli ni amang te siahaan boru manik di hari naung salpu tabuam manasida di bagasan tangyang ta debatana mangapuli jala nama masu-masu saluhutna keluarga jala diramotin nasida di pardalanan tubona pasogit songoninang mulak musetu Bengkuluon laos tapa patupaon ni Huriama diakonya tukit nang mulak sian bona pasogit warta kewangan persembahan na di minggu nang lewat sesi parjolo dohot paduakon gudang na Rp1.477.000. Persembahan ibadah sekolah minggu tajalo sian pendeta Manalu inang boru Tagalung gudang na Rp30.000. Persembahan bulanan, persembahan tetap jemaat dohot dompet pembangunan tajalo sian keluarga EHM Simatupang inang boru pangaribuan Juni September godang na Rp600.000. Opu Daniel siaturi inang boru nababan Juni September godang na Rp400.000. Ucapan syukur manang Hamulateon. Hamulateon sian keluarga Simajutak inang boru Manalu disiala di pasu-pasu Tuhan hahipason nasian Tuhan di saluhut keluarga Tuhan debatama nama masu-masu saluhut keluarga di bagasan dengan basana Huria 200 amang pendeta Rp100.000. Hamulateon sian NN disiala di pasu-pasu ni Tuhan di saluhut keluarga nasida Tuhan debatama na toktong mamasu-masu saluhut keluarga di bagasan asi ni rohana di pasahat tu Huria Rp200.000. Hamulateon sian keluarga pandita disiala pasu-pasu ni Tuhan sahat tu ulang tahun
ni inang boru hutagalung na tolu puluh walu tahun. Tuhan debata na mangalehon pasu-pasu ni umur. Laos di pasu-pasu saluhut na keluarga di bagasan asi ni rohana. Huria 200, parhalado 100.000 rupiah. Songon parhepengon saldo huria pertanggal 3 Oktober 2021 sia 10.125.000 rupiah. Saldo kas pembangunan tanggal 3 Oktober 2021 10.700.000 sia 10.850.000 rupiah. Songon ima damang dainang, songon warta ni jemaata, Tuhan debataba nama sumasuk kita, kuasa tabi matu nama buat tangyang. Martang yang mahita gok puji-pujian hamoleteo mele Tuhan di sebawah nami na pungot do pamuna badiai dina totong hupakilalau kami saluhu na dinggan ni basam do asini roham di payuti huto do ale Tuhan pardalanan ningulu nami di loaso do pehame ale Tuhan marsar do hoto di bagas jorom na badion pasu-pasu mahami saluhu na ale Tuhan naro di bagas anobason nang songoni do pe ale Tuhan ruasmu na subui ro di tikion tuhodo pasahaton nami na sida ahapi ale Tuhan na kahalangan na sida totong maho ale Tuhan na mamasu-masu paingo na sida ale Tuhan na satu minggu na ro buy totong tarbay na sida ale Tuhan lamar saur do to na laho makamole teo saluhu na dinggan ni basami ale Jehovah di batama nami nung hubigi hami bi ale Tuhan hatam naung pinasahan ni ama nami na posom diajari hodo kami tutua le Tuhan. Asa holako pangasahok kami gitonga-tonga ning ulo namion. Hodo ale Tuhan pangalualuan nami. Unang loas sami ale Tuhan marpangusadian tudongan nami sa diri manang tu keadaan narong di Portivion. Ale Jehovah di batama nami suang-songonima Tuhan ama nami na posomi. Naong pasahaton hatami gitonga-tonga ni parminggon nami. Tuhodo pasahaton nami ama nami tabay mali Tuhan hahipason tabay mali Tuhan gadyang ni umur songonia kasilas ni roha asa buya li Tuhan nasida nalaho pararaton hatamia li Tuhan tuaka ari-ari narodope ali Jehovah di batama nami nunga hubigi hami biali Tuhan titing namasa di tonga-tonga ni huriami ima ali Tuhan anak ko ni amang situa tambunan inang buru panggabian nanaing patupahon diari tanggal 10 na mali Tuhan nanaing majalo pamasumasuon parbugason anak ko na sida le Tuhan ima sinopa Grecia sian Pekambaru pos dorohan nami ale Tuhan campur tanga ko asabuya le Tuhan mardalan do dengan ulon na sidai asa totong ale Tuhan marlas ni roha na sida ali Jehovah di batama nami suang-songoni ale Tuhan na tua-tua ni si matua ni amang siahaan inang borumanik nang jumulo di alapo ale Tuhan tuhodo pasahaton nami dinamula na sida tubonan ni pasugit di tiki nasalpo ale Tuhan totong maho ale Tuhan na mga ramoti na sida asabuy na sida ale Tuhan sonang so ribu-ribuan nang namula pimusa ito bangkulon lehom ma ale Tuhan penghiburan na siya ko ito na sida ale Jehovah di batama nami suang-songonido ale Tuhan dinahubigi hami ima amang situasi turi na totong do penasida ale Tuhan di bagasan parsahiton tangamu na badiya ale Tuhan surdukon na laho mamasu-masu akauba na pinakinasida ale Tuhan parguguy totong ale Tuhan nakaparamedis na laho majama pamatang ni ama nami ale Tuhan jalaho matotong ale Tuhan na mga lihong gugu dia ka keluarga na mangurus ama nami ali Jehovah di batama nami totong dali Tuhan buanon nami tuho negara namion
asaho maali Tuhan na padauhon aka sahi siya kami tarlumubi mali Tuhan nung wado pihami di tikyon pandemi COVID-19 na posdorohan hodo ali Tuhan na hupang asahok kami asima roham Tuhan song-songoni mali Tuhan di tikyon ima nahubigi kami totong keluarga ali Tuhan nama kamolete ho tubagas jorom na badion manada na sida ali Tuhan di asido ho tolong ni rohami tuhodo ali Tuhan pasahaton nami keluarga on ima ali Tuhan keluarga na sopola di pawana sida gowarna alay di boto hodo ali Tuhan na posdo rohan nami ali Tuhan na tabamudo di nasida pasuk keluarga ni amang si Manjuntak inang Bormanalu na majalo hahipason na siya kuya ali Tuhan ditikki ari nasalpo ali Tuhan di bagasan parsahiton ina nami alay nung nga diliako ali Tuhan hahipason na siya kuy atong tabay mali Tuhan silas ni Roha dito nga ni keluarga na siday suang-suang ni mali Tuhan di keluarga ni amang pendeta nami ina nami ali Tuhan ng buho umur na sida 28 taon tuhodo ali Tuhan pasaton nami ina nami tabay matotong ali Tuhan silas ni Roha do takahi pason na siya koy mole ate madiho ali Tuhan suang-suang ni mali Tuhan mula tungadong peli Tuhan diak ka na marulang tahun di na sa uboto kami na pos dorhan nami ali Tuhan na tabamu do di na sida totong aka silas ni Roha na siya koy suang-suang ni mali Tuhan diak ka na kon nami pe akan naribagasan parsahito Tuhan akan naribagasan parsikola Tuhan lehom mali Tuhan pasupasumi asamar bisu na sida ali Tuhan diboto na sida ali Tuhan mga lusi akasukus-tukun na binahin ni guru na sida be mulotong adong peli Tuhan akan akon nami na mga luluya kaparkarijuwa depe tuhodo pasahaton nami ali Tuhan sesuai doho akapendidikan ng nijalo na sida Homa ali Tuhan na mamasu-masu na sida be. Homa ali Tuhan na patuduhon parkarijuat tu na sida. Mula tu arong do ali Tuhan siya tonga-tonga ni Huriam. Akan nanaing berencana nanaing patupahon parumah tangga tuhodo pasaton nami ali Tuhan. Asa homa ali Tuhan na patuluson hobar tulomo ni Roham. Song-song ni do ali Tuhan akaulaw nami sigano pari na maragami. Homa ali Tuhan na mamasu-masui dia kapegawai pi ali Tuhan tabay matotong ali Tuhan nakapangkat na duminggan ali Tuhan asa totong na sida ali Tuhan marlas ni Roha nang dihami pi ka swasta pi ali Tuhan homa ali Tuhan na mamasu-masu akaulaw nami asa marhite siya ni ali Tuhan manadda hami totong ali Tuhan dihabal gawmi dihalongangan na pinatupami ali Tuhan ditong-atongan ning ulo namin atong mauliate madiho ali Tuhan disaluhu na ali Tuhan parnguluan namyon budang do ali Tuhan nakadusa nasusa dari kami sesama saluhu na Tuhan asa talu pami Tuhan ro tuero pamu na badi atong tangihom mali Tuhan pangiduan namyon hor na pasahat tami marhitita namu Tuhan Yesus Kristus yoko pami amen.
martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni pasu-pasu doho silehon-lehon rodi akka denggan basa na mauli hutus. Mauliate mahu sobaho kami tuho ala di pasu-pasu hodo ngulu nami. Hupasahat tami matuho diri nami nang sian na nilehom mituhami. Sai jalo mai gabi pilihan na khusus di hadapanmu, asima roham. Sai pasu-pasu mapilihan na hupasahat tami tuho, asa operasi kami laho pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim na badiai, asa lampatar hui da jalahu botohami, godang ni silihon-lehonmu di hami. Saya jari mahami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, huhut pasahatun pilihan nami dalam laho pasangapoko, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangido di tangiang hato patai. Ali amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di bonotongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluas siapari. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai horo na punah harajaun, dohot haguguon, rodi hasangapon sa leleng nileleng na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala saya si marohana midahamu. Di dopakon Tuhan Jahoba debata mabohina Tuhamu. Jala di pasaor hon madamena tuganup todimuna. Amen. Salam sehat madihita damang doho dainang debata nama masu-masu. Horas.